أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Сура Аль-Фатигьа. Сура ачухзавайди. Мергьяматлу, регьимлу Аллагьдин тӀварцӀелди. Вири гьамд хьуй Аллагьдиз, вири алемрин Раббидиз, мергьяматлудаз, регьимлудаз. Эвездин йикъан Меликдиз, авур крарин гьакъи хгудай йикъан сад тир пачагьдиз, гьукумдардиз. Анжах Ваз чна ибадат ийизва ва анжах Вавай чна куьмек тӀалабзава. Вуна чун дуьз рекье аваз твах. Рекье аваз Вуна няметар, иман, диндарвал гайибурун, чеб Ви ажугъдик, гъазабдик акатнавайбурун ваъ, гьахъ чиз амал тавуна. Ва чеб дуьз рекьелай алатайбурун ваъ, гьахъ чирвилер квадарна, ягъалмишвиле гьатна.